Naaiv mbuo mienh nyei fu'jueiv deic-nyuic, nduov dorng jaa puix seix, se fatv nyei ziangh hoc naaiv se cuotv gaengh mingh yietc hlaax nyieqc, zuqc nzuonx daauh nzunc nguaaic jaa, nzuonx daaih bun muonz. Da'nyeic nzunc 1 hnyangx ni, 2 hnyangx ni, nzuonx daaih zuqc bueix i muonz. Liuz daauh nzunc nzuonx daaih tov ninh saeng, haaix nzunc daaih nziaauc, da'faam nzunc zuqc dunh junh nzuonx daaih bun nguaaic jaa, liuz dauh mienh nyei dorng jaa nyei mienh seix, nguaaic jaa jauv se ninh zoux sung nzengc oc. Gorngv deix naaiv bun mienh muoz doic duqv haiz duqv buatc duqv hiuv. Gorngv nduov mbuo mienh nyei guei jieqv lingh hnangv zeiz nor. Dunh yunh nzoih zingv haic se nzuonx daaih ninh ong-gux haic se domh nzoih yiem nzoih ziouc se yie nyaangh buoz mouh domh nzoih yaac se yiem nzoih mv gaamv ging heh daaih maanc zuangx dorngh loz ong taaih zouv jaa-fin zingv daaih nzuonx daaih naaiv nyei m'nqorngv mbih mbenc dunh yunh nzoih zingv nzuonx daaih jiu kuinx jaax se nzuonx. Gorngv mbuo zeiz lauh zinh sui duqv dorn jueiv hlo hnangv daaih gorngv dorng ziepc betv mbuo nyei dorn jueiv se gorngv cingx jaa-nauz gaengh nzuonx, cingx jaa-nauz loz aqv. Zaangc zienh dorh jienv mingh biauv zuiz dorngx, dauh ziex hnyangx daaih se gorngv cingx jaa liuz daaih domh nauz kekv, ih hnoi dorh mbuo daaih domh nauz kekv. Gorngv diuv nzuonx daaih mbenc bun nyanc nyorn hopv nyorn, bun jienv bun Mv dauh cingx jaa, yie mbuo oix zuqc heuc cingx jaa nyei cingx jaa, cingx jaa. Mv dauh naaiv zanc hnoi heuc aqv. O, loz nauz. Dorh jienv orv diuv nzuonx daaih mbenc mbuo wuov, mienh die maa mv bun nyanc nyorn hopv nyorn, bun maaih fing maaih setv longx kan, yietv maaih zingh maaih jiem duqv nzuonx hnangv ziouc dorng biauv bun maaih zorng maaih jiex, maaih zingh. Sin go leiz winx se gorngv njaeqv ndaaih njaeqv jauv, njaeqv lungh njaeqv ndau, daaih se gorngv tengx jienv jaax zungh sung zingh camv, dorh jienv zorqv diuv daaih, maaih setv longx kan daaih biauv. Dongh ndaauh kekv se zuqc dorh jauv yie mbuo. Dangh mv gaengh taux zuqc lorz dorh jauv daaih, aengx zingh camv jiex. O, ih zanc naaiv jangx bungx ziangx mienv maiv ziouc ziux, ih zanc zuqv lui daaih faaux hung loh. Mbuo muoz-doic, Baeqv Huei Dun laangz yiem naaiv Sam Nuoz, เขต Sam Nuoz deic-bung mienh muoz, naaiv zoux mienv, zoux yaac die, ndortv mingh zoux nzunc mienv, ih hnyangx zoux nzunc mienv. Ziux deix naaiv daaih maaih gaux dangv haaix, jienv naaiv lungh ndiev bun mienh muoz-doic mangc. Mbuo mienh bun nzaangc yietc naaiv hnangv norm dorngx yaac zuqc wuov maaih gaux dangv. O, zuqc lorh, lorh, lorh. nzunc zorng jienv naaic, jangc sieqv mv hiuv, mv zeiz mangc nyorx nor mv hiuv. nzuonx. Mangc gaax. Good, good. No, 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 no. No, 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 no. Wait, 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 wait. Naaiv, naaiv jienv, dongz jienv muoc, daaih ninh bun, dongz jienv muoc. Dongz jienv, mangc jienv. Okay. Okay, one. Dorn, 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 daaih, daaih naaiv. Meih caux jienv, meih birthday caux jienv. Birthday. Daaih, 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 ong gorngv caux jienv. O, yaac hello, buo norm maaih norm meih nyei. O, หนึ่ง สอง สาม oc. Okay, one, two, three. One, two, three. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kobe and A'Dorn. Happy birthday to you. Dorn, fu fu aqv, gorngv. Biomv. Biomv, biomv, biomv norm, biomv norm. Biomv norm. Biomv. Biomv. Biomv aqv, biomv aqv. Biomv nzengc daaih lorqc nyungc. Naaiv norm aqv. Maaih norm, maaih norm, biomv dorh, dorh, biomv norm mborqv, biomv norm aqv. Biomv, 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 biomv caux daic nzengc, biomv caux daic nzengc. Biomv. O, mbaih mbu'zang, mbaih mbu'zang. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx naaiv, jomc mungv, o, ih zanc bun doic, mbuo naaiv, muoz-doic naaiv, dauh nduov, qiex gorx, mbuo naaiv gaengh ndaangc nyanc ga'naaiv. Korv daaih huv ndeic fai America, mingh ญาติ พี่น้อง อยู่หั้น ได้เห็นกัน โชคดี Mbuo mienh naaiv yiem haaix ndau yaac zuqc lorz cien-ceqv lorz nyuoqc, oix zuqc hiuv duqv doic. Janx mienh haaix ndau yaac ih zanc benx muoz-doic nzengc. Zanc deix naaiv maaih janx-baeqc-miuh yaac nduov longx, caux jienv mbuo yietc zungv zoux muoz-doic. Mbuo 3 โมง ไป America naaiv mingh พี่น้อง อยู่หั้น deix. Muoz 8 โมง nor norqc haaix ndau, 8 โมง diev jor nor, siv hluv, siv njuoz wuov zungv mangc gorx ndau laaix. 8 โมง geh nor siv hluv naaiv, siv baav, wuov zungv ndau. Singx haaix gauh baav singx guaax zih naamh lauh haaix, janx haaix jienv joux liangx maah. Hei, zorqv guan guan, liuz guan guan, guan guei maiv se ziux wuonh jienv loz. Naaiv gauh baav maiv se, ziux se faix maiv se guaax si naamh. Lauh haaix janx haaix jienv joux liangx maah. Samv si yaac douz hoc faanv yaac tong, douz sou yaac duqv zieqv zaangc yaac yiem zengv meh sin zengx baac zengx oc. Hei, zorqv guan guan, liuz guan guan, guan guei maiv se ziux wuonh jienv ndoh huov wuonh nyeic ndoh. Guan guei maiv se wuonv haaix gauh baav sien gaax si naamh. Lauh haaix janx haaix jienv joux liangx maah. San liuz nyungc zengv meh sin zengx baac zengx oc. Hei, zorqv guan guan, liuz guan guan, guan guei ziux wuonh jienv ndoh huov wuonh nyeic ndoh. Wuonv haaix gauh baav sien gaax si naamh. Lauh haaix janx haaix jienv joux liangx maah. Samv si yaac douz hoc faanv yaac tong, douz sou yaac daav zieqv zaangc yaac yiem zengv meh sin zengx baac zengx oc. Hei, zorqv guan guan, liuz guan guan, guan guei maiv se ziux wuonh jienv ndoh huov wuonh nyeic ndoh, gaanv wuonh camv ndoh. Wuonv haaix gauh baav sien gaax si naamh. San liuz nyungc lauh haaix janx haaix jienv joux liangx maah. Jiu fong yaac aengx jiu nyungc yaac ninh. Samv si yaac douz hoc faanv yaac tong, zengv meh sin zengx baac zengx oc. Zengx baac zengx oc. Ziouv muonh yietv ndoqv, huo muonh nyeic ndoqv, ngapv muonh camv ndoqv, buonv hnangv ga'naaiv baav siepv guaav si naamh. Duih saan nzengc nyungc nyeic dongh cien jiex la'hangh cien hnangv cien jiex nyangh maanc. Samx si yaac doqc horc fatv yaac zong doqc sou yaac daav ciev zaangc yaac yiem zengx mengh se zengx muc zengx oc. Zengx mengh si zengx baav zengx oc. Zorqv guan guan yaac guan guan, guan guei maiv se ziouc muonh yietv ndoqv, huo muonh nyeic ndoqv, ngapv muonh camv ndoqv, jing muonh sic ndoqv, buonv hnangv ga'naaiv baav maiv se siepv guaav si naamh. Saan nzengc nyungc naaic, cien hnangv cien jiex nyangh maanc, samx si yaac doqc horc fatv yaac zong zengx mengh si zengx baav zengx oc. Si zengx baav zengx oc. Ih hnoi zorqv guan guan yaac guan guan, guan guei maiv se ziouc muonh yietv ndoqv, huo muonh nyeic ndoqv, ngapv muonh camv ndoqv, jing muonh sic ndoqv, guan guei buonv hnangv ga'naaiv baav siepv guaav si naamh. Zueih saan nzengc nyungc, cien jiex la'hangh cien hnangv, jiu fong yaac jiu nyungc yaac lengh samx si yaac doqc horc fatv yaac zong zengx mengh si zengx baav zengx oc. Zengx baav zengx oc. Tuix liuz yietc zanc, liuz nyeic zanc, siangx laauc nyeic zanc, liuz sic naamh, liuz sic naamh, faaux nduov daaih sic naamh. Fungx sengx sienx saangv noic dengc guaax, dingh njoux dongh dingh njoux yangh, dingh njoux, gorqv zong li noic dingc yiem nzoux yangh. Mbuo yangh ndaangc, mbuo yangh ndaangc liuz dorh se gorx yangh liuz, se gorx yangh jomc mbuo gorqv. Hanh buoz domh tor ceix bing njuov, ndaangc ceix bing njuov liuz, naaiv zengx mingh si zengx baac zengx oc, zengx haaix zengx wuov. Zuqc sic hangh nzienh, zuqc sic hangh haux aqv. Maaih maiv mengh jomc liuz ga'naaiv wuov naaiv, wuov orqc, wuov deix. Duqv maaih saav deix nzuonx maaih duqv. Daaih se gorx yangh mbuo daaih nanv jienv naaic. Daaih se gorx yangh mbuo daaih nanv jienv ninh wuov, yangh mbuo daaih baav ninh. Yangh jienv ninh yangh. Zuqc go nor meih jiuv deix caav jienv jiex ndaangc. Nzauh naaic yie jiuv daaih mv bung. Caav haaix deix maah, caav maah. Caav zuqc daaih deix maah. Duqv caav mbu'ndongx norm. Deix mbu'ndongx huaav mv bung ndaangc. Daaih jomc mbu'ndongx norm. Hangh buoz ceix bing. Gaux mbuo dongh mingh si, haengh jiex liuz, dorh daaih sienx guaav si naamh, haengh hoc, dorh daaih. Bun ninh yangh ninh daaih, bun ninh yangh ndaangc ninh jomc daaih, naaiv ninh daaih bietv. Bun ninh yangh ndaangc ninh duqv gaeqv duqv yangh. Jaux ninh, jaux ninh. Jaux mborqv, jaux mborqv. Wuov bietv diex ceix fing jiu laangh, ceix fing jiu louc, jiu baav ceix baav se naamh, jiu jiouv, jiu baav bietv diex, 36 ziqc fatv, gorngv tuix morngh, tuix sorng fuqv morngh ziqc fatv, tuix wuom yienx doqc, ziqc ziouc kuaaiv ziouc dorv, ziqc fatv, ziouc siou jing siou heiv, ziqc fatv, luoqc luoqc 36 ziqc fatv, dorng 36 ziqc fatv, dorng daanh bietv diex jiu baav, zeux faatv, zeux faatv, zeux faatv deic wuov deix aqv, oix maiv deix zeux, zeux naamh liouh wuov deix aqv. San dien zorv yaac zorv yaac, san dien liouh haangh dien aqv, jiepv joux liangx maah, njaah dauh bietv diex aqv. Sengx jaux sengx gongh sengx longc sorc buv njaah dauh bietv diex. Sengx jaux sengx gongh sengx longc sorc buv njaah dauh bietv diex. Sengx yiem dauh i zingh bietv. Jouh fong yietc duqv jouh i yietc lorh zengx mengh siv oc, zengx baac zengx oc. Ziouc buonv zuonv hương hương, hoz daaih yie laaix sin naamh benx jauv muoz oc. Mv deix sen dauh se fih hnangv nyei. Sen dauh daaih. Liuz se gorngv njaaux nzunc, liuz se gorngv njaaux nzunc baac loh. Yangh go deix, yangh gaa deix, ninh daaih nungh fatv doic. Naaiv jaax daaih mbuo yie oc. Mbaanv hueiv deix laangz, lamh deix mbiungc taux loh. Gaax, deix mbiungc taux nor mbuoqc horngh loh. Naaiv haih nzuonx beiv. Mbaanv hueiv deix. Jauv-kuv bungx ndiev nor daaih. Mv dauh heuc Loz Domh Nauz, lunx nyei mv baac domh sai haaix zoux. Domh Nauz duqv mbu'ziex hnyangx? 33. 33. Mv deix i dauh, dauh gorngv Domh Nauz caux dauh sai zoux sa'baeqv, Domh Nauz, i dauh Domh Nauz. Mingh dauh gorngv Domh Nauz zoux domh sai. Maaih mbuo i dauh. m'zing, guangc jienv ninh mbuo jiu bung, Mv zeiz, maaih deix yiem naaiv ging naaic. Laengz zingh ninh mbuo camv gorx daaih tengx jienv mbenc ong nyei ga'nyiec saeqv bun mbuo, guangc jienv ninh mbuo jiem gong nyaanh gong daaih tengx, ziouc haih hingv bun mbuo duqv jiex cin ziouc wangc da'nqaang. Zoux bun ong nyei wuov ndaangc baengh orn. Naaiv nzuonx daaih bangc yinh noic zong. Domh nzoih heuc jiex weih ziouv jaa-fin, naaiv nzuonx daaih dongh baan saiv qaqv dongh baan hiepv ndeic, naaiv nzuonx daaih heuc jiex, naaiv nzuonx daaih domh nzoih, naaiv hiaangx cun zeiv mueic, naaiv domh nzoih. Dorh maaih caangv wuonh sai-yie caangv mbaeqv sai-diex, domh nzoih zipv maengc sai-diex, naaiv nzuonx daaih. Heuc jiex daaih yietv, heuc jiex daaih nyic, heuc jiex daaih faam zih binx, naaiv domh nzoih zuangx singx taux nzoih, naaiv nzuonx daaih nzinh naaiv zipv cie guei gorngx zipv maa sorng-sorng yaac maaih, naaiv nzuonx daaih. Yiem gen zeic ganh cuotv muonh dorh maaih qiv nyuoqc lorngh doic yiemv nyuoqc lorngh dangx daaih taux, naaiv yaac nyei nyienh yaac gamv fanh cie njiec maah yiem gen daaih taux mbaih zoi, naaiv nzuonx daaih, naaiv You don't tell your mommy? Zoi mienh doix dauh zaangc, naaiv nzuonx daaih daaih nyienh zong, nyienh zong, nyienh zong, sic zong, naaiv nzuonx daaih guaih cuotv, naaiv nzuonx daaih zaangc kaav yie nyaah haac zong kaav buoqc mou haac kaav buonv sin dauh zaangc. Domh nzoih guaih cuotv, naaiv nzuonx daaih douh tongx wuonh, mbix tongx wuonh, naaiv sin tongx, naaiv nzuonx daaih jorc tongx wuonh, domh nzoih guaih cuotv, guaih cuotv, naaiv nzuonx daaih meih naaiv mbiec mbiex, naaiv nzuonx daaih domh nzoih guaih cuotv, nyienh zong, nyienh zong, sic zong, naaiv domh nzoih guaih cuotv, naaiv nzuonx daaih ziuh ndorm luoqc yie pou zorngh maiv orn, naaiv zueiz mueic maiv orn, domh nzoih nzauh huaang nyinh weic domh nzoih guaih cuotv, naaiv nzuonx daaih nyienh zong, nyienh zong, sic zong, domh nzoih guaih cuotv, naaiv nzuonx daaih domh nzoih guaih cuotv zinh nyutc daav lorqc buonv sin dauh zaangc zinh nyutc, naaiv nzuonx daaih guaih cuotv nyeic nyutc faam nyutc feix nyutc domh nzoih daav lorqc guaih cuotv hmz nyutc luoqc nyutc, naaiv nzuonx daaih 11 12 nyutc, naaiv nzuonx daaih guaih cuotv, naaiv nzuonx daaih yienh ziangh daav lorqc maa ziangh guaih cuotv, maa ziangh daav lorqc, naaiv nzuonx daaih sien ziangh futv ziangh domh nzoih guaih cuotv, naaiv nzuonx daaih guaih cuotv, naaiv nzuonx daaih nyienh zong, nyienh zong, sic zong, naaiv domh nzoih guaih cuotv, naaiv nzuonx daaih yietc ninh sic jiex cun gueix, naaiv daav lorqc haac jiex guaih cuotv, haac jiex daav lorqc qiu jiex guaih cuotv, qiu jiex daav lorqc, naaiv nzuonx daaih dong jiex guaih cuotv, naaiv nzuonx daaih yietc ninh sic jiex daav lorqc, yietc ninh sic jiex guaih cuotv, naaiv naanc mienh hlen douc, ngaaz mienh hlen douc, morh mienh hlen douc, naaiv zornc jiem maiv duqv, zornc nyaanh maiv ziouc, naaiv nzuonx daaih nyienh zong, nyienh zong, domh nzoih guaih cuotv daaih yietv, mouz nyienh tengx nyienh, naaiv nzuonx daaih guaih duqv cuotv, zingh ginx weih ziouv jaa-fin, naaiv nzuonx daaih dangc se faatv buv, naaiv nzuonx daaih faatv horqc jaa-fin, tengx ninh, naaiv nzuonx daaih ziouc sic buonv sin daaih zaangc guon daav catv, mouz nyienh, naaiv nzuonx daaih guan daav hiz, naaiv zingh ginx jaa-fin tengx daaih guan daav hiz, guan daav haangh zinh zih, naaiv nzuonx daaih daav jienx guan yaac hiz dix si daav jienx leic tengx, naaiv nzuonx daaih baac lingh jueiv njiec cai zong, naaiv nzuonx daaih dimv zingx torv saeng lorqc yangh, naaiv nzuonx daaih daauh zaangc faam wuonh jueiv njiec cietv baeqv, naaiv nzuonx daaih dimv zingx, naaiv nzuonx daaih buonv buonv leih leih buonv buonv hauh hauh, dimv zingx cic siouv baac jorc, naaiv nzuonx daaih domh nzoih, naaiv nzuonx daaih dimv zingx, naaiv nzuonx daaih yien zoi, mbaanc hueiv duin, naaiv nzuonx daaih haeng mingh, naaiv nzuonx daaih saeng liemh jueiv ndiev, naaiv nzuonx daaih mingh buangh zuqc, naaiv nzuonx daaih domh nzoih, naaiv nzuonx daaih hiuang zienh orv gueiv, naaiv nzuonx daaih tin ndiev daaih zienh ciouv gueiv ciouv zuangx muonh orn, zaangc morngh deic coux huaax morngh deic bung, domh nzoih, naaiv nzuonx daaih dimv zingx yiem wiev janx, naaiv louc daauh i winx haaix ndau mingh, naaiv nzuonx daaih muangv yietc, naaiv muangv sorn zingx yietc buonc i buonc, naaiv nzuonx daaih yietv liz mengh wuonh guaax nzuonx, nyeic liz mengh wuonh, sapv yietv sapv yietc liz wuonh guaax nzuonx, naaiv nzuonx daaih dimv zingx yietv hauh mengh wuonh, nyeic hauh mengh wuonh, saam hauh, sic hauh, 11 mengh wuonh, naaiv 11 hauh mengh wuonh, 12 hauh guaax nzuonx, naaiv nzuonx daaih guaax nzuonx, naaiv nzuonx daaih yietv ciqv mengh wuonh, nyic ciqv guaax nzuonx, nyic ciqv mengh wuonh, 37 guaaih nzuonx 37 sic ciqv mengh wuonh, 31 ciqv mengh wuonh, 32 ciqv guaaih nzuonx, ninh naaiv nzuonx daaih domh nzoih ninh naaiv guaaih nzuonx, ninh naaiv nzuonx daaih zuangx mienh, ninh naaiv nzuonx daaih hauh guaang dorh maaih camv wuonh zaih yie, camv mbaeqv sai-diex, dongh baan saiv qaqv domh nzoih guaaih nzuonx, guaaih nzuonx ninh naaiv nzuonx daaih saeng-yietv ninh naaiv laaih lorqc saeng-nyeic guaaih nzuonx, saeng-nyeic laaih lorqc saeng-faam saeng-feix guaaih nzuonx, saeng-hmz saeng-luoqc laaih lorqc saeng-cietv, saeng-cietv saeng-ziepc ninh naaiv nzuonx, i nzuonx yaac duqv. Siou daaih dangh jaiv daaih daaih longx hiv. Wuov daaih mbu'ziex dauh, nzengc mbu'ziex dauh. Daaih nzengc nziangx liuz, wuov cuotv deix. Wuov, domh nauz, domh nauz, meih zorqv dongh, zorqv naaic daaih nzengc jienv. Nzengc nangv. Dorn laangh, dorn mbuangz, dorn laangh yiem nyeic guoqv yiem go naaiv haaix nzuonx daaih gan heuc wuonh bun maaih fing maaih sokv, maaih sokv hoc, ziangh gox ziangh ndaauv bun maaih zei maaih naanc naaiv, lorz hnyouv bun jiex, lorz hnyouv bun wangc, dauh gauh bun ninh heuc jiex mingh, ziex joux gauh bun ninh lingh hnangv, bun dam hnangv naaiv. Domh nzoih yiem gen zuangx singx naaiv nzuonx daaih, yiem nzuonx zuangx mienh hauh guaang dorh maaih camv wuonh zaih yie, camv mbaeqv sai-diex. Domh nzoih zingh ginx weih ziouv jaax bun baamh ziuh meih heuc. Baav hiev douc hlaax nyei zinh meih mbuo zeiz ganh beih mengh ninh naaiv nzuonx daaih meih mbuo ninh naaiv saiv qaqv jiex zinh. Dauh domh nauz, dauh baeqv, jiex mingh loz-nauz, zengx nauz, jaa-diex. Domh nauz, domh nauz, domh nauz, njoux. Dongh mungv gorngv nzuonx daaih, za'jueiv sieqv laangh gorngv gan jienv nzuonx, nduov hnangv dorh nyaanh dorh zinh nzuonx daaih, gan heuc wuonh, yie ninh gorqv bun dorc mbuo maaih fing maaih sokv, baeng dauh dauh dangh wangc mueiz zorc nyaanh zorc zinh, za'hmv bun hengx wangc nyei jai yungz dungz, maaih jaux duqv maaih longx naaiv, lorz nyaanh duqv maan, za'hmv bun ninh wangc oc. Wuonh nzuonx daaih hoc cin maaih fing maaih sokv longx wangc, yiem domh mungv bun ninh sin baeqv jiex lorqc taaix baengh. Zuangx singx ninh naaiv nzuonx daaih faam-ziu muoz-nyiec siou nzoih ninh naaiv huaax nzoih zormx nzoih nyienh zinh, zorqv daaih njien-njien ninh naaiv nzuonx daaih guaih kouv ninh naaiv nzuonx daaih dauh faam zih bieqc nor ninh naaiv nzuonx daaih doix-doix ninh naaiv nzuonx daaih maaih nyuoqc doix-doix dongh namv dongh taam ninh naaiv nzuonx daaih mienz doix dauh zaangc jipv jiex lorqc zorpc zoix zuang daaih faam zih binc faam luoqc juov binc meih mbuo ninh naaiv zuangx singx domh nzoih jipv jiex daaih ziqc guh huaang nyungc aqc hmeiv bun jienv meih nyei maa, nyungc aqc hmeiv jienv ninh ba'zangv. Nzuonx daaih faam luoqc juov binc ninh naaiv nzuonx daaih domh nzoih yiem gen ninh naaiv nzuonx daaih yangh nyienh jiepv zoux yiem gen buv hoc, yangh nyienh jiepv zaanv yiem gen daic jaa faang tui, yaac gaamv yuonc fuoqv meih mbuo zeiz ganh zuangx singx zeiz ganh yuonc fuoqv meih mbuo cuotv seix miuc dinh cuotv seix miuc hlo, qiex mv beuv yiem mv zeiz, maanc bieqc yiem zunh maanc yiemv maanc taam maanc yiemv maanc zeiz oc. Heuc yietc dauh yie nzuonx i dauh buo dauh yietc zungv ziangh hlaax nzuonx taux nzengc, dauh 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 baengh orn njien-youh yietc liuz, maaih wuonh hoc sin maaih baeqv hoc maengc, mv zuqc zoux wuonh yietc liuz, njien-youh oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv. Ih zanc naaiv Gorngv naaic muoz-doic oi, gorngv mbuo sieqv laangh mingh dorn jaa zoux mienh zoux seix hnangv, dauh jaa hnyangx, yietv bun doic nzuonx daaih yangh jaa mbuo, nzuonx daaih yangh gorngv ganh mbuo zoux norm wuonh, gorngv heuc mbuo muoz-doic dorh guaa daaih ganh heuc wuonh, ganh nyatv diuh suiz, wuonh suiz, wuonh houc sin mbaeqv houc maengc, daaih taux dorngx nzuonx taux biauv se mv duqv kuv duqv mbuo muoz-doic cong-cetv se mbuo heuc wuonh. Mbuo naaiv mv haih hnangv jaa guaaih. Laengz zingh oc, jiem zingh nyaanh waac. Dauh buangh liuz wuov longx naaiv longx. Tov muoz-doic ganh mueiz, jaa mbuo, mueiz mbuo haaix. Mv duqv zoux haaix lorqc. Mv duqv an, mv duqv an, mv duqv an, mv duqv an. Ganh mueiz nyatv diuh hlang daaih. Daaih nyatv hlang. Heuc wuonh yiem go yie daaih nzuonx yangh. Bun laaix bun naaiv jaux naaiv mbuo. Ih dauh ih norm jaux bun mbuo ih duqv. Sipv wuonh nzuonx daaih. Houc jienv sin, houc jienv ninh, ninh bun ninh dangh saeng siouc yangh. Longc hei nor, daaih gorqv, hnangv jaa wuih gorqv taux, daaih gorqv cing-cing, kioux gorqv wuih gorqv laangh laangh. Meix doh jieqv, naamh zaax nyei mbiaauc. Yangh kungx naaiv, yie doic, yie mbuo go daaih dorh jienv wuonh daaih bun, mbuo zinh ndaangc doic naaiv, naaiv se doic nyei zinh ndaangc bun, yie doic zinh ziouc, ziouc gorngv cuotv daaih saeng siouc yangh. Go yiem lauh dorh diev guei, maiv zeiz maiv naanc daaih taux dorngx nzuonx taux biauv. Go diev guei mingh, longc hnangv longc dangh saeng hnangv suiv dangh njoux hnangv nyei ziqc jouv, zinh maiv jienv orn lorqc taux baengh maiv zeiz maiv naanc ziangh go yiem lauh loh. Go zung daaih siouc yiem jaax dauh zinh maiv zinh, zinh jienv orn longc longc waac hov. Norm nzormc kungx mbuo daaih loh. Laengz zingh yie mbuo O, taux naaiv jorm ndoqv gaax fu'jueiv naaiv nyienz daaih. Yaauc daaih ih hnoi mv zuqc wuonh suqv, mv zuqc bun nyaanh. O, yie mbuo taux naaiv jiex hitv kuonx naaiv ndaamv-mbong gu'nguaaic. Naaiv mangc gaax maaih zinh norm maaih mbin ndoqc ndiangx aqv, maaih hieh ziuh maeng, maaih jaa-daic zaah, maaih mungv fiu, maaih uv jaax pih, uv jaax pih. Yie naaiv se mingh maaih nduov 200 lengh nduov kilo. O, go dingc aqv. Dangh mingh dangh hmuangx loh. Wifi yaac dorh mv duqv. Buatc douz maeng mv baac gorngv waac mv mingh. Mingh oc. O, gaax. Ih zanc hnangv ga'njaaux ndiev mi'aqv. Daaih liuz nzunc naaiv yie siou daaih youz, maaih deix siou duqv zuqc, maaih deix siou mv nangc zuqc, ndau taux daaih nzunc, mv baac yie O, mbienv njiec longx mbatc oc nduov. Ndiev siang-kuangx loh. Dorn nyanc nor, ka'bieqc nyanc loh, nyanc liuz mingh dinh norm dorngx. Siang-kuangx daaih taux ndau jauv nqa'haav dorh naaiv yaac nangc cuotv gorx gengh dauh naaiv jangv. Deix i jaax cie. Jiex deix faaux naaiv bun mienh mangc mangc gaax jauv nor. Maaih daaux camv dingc oc. Gaax, dauh biouv, wuov nyei horngz. Ndiangx-ndoih. Camv zuangx mbenc maaic. Gaax ndiev dorngx nor, mangc faaux jien ziouc mbuov lomc. O, taux cing-jaa mbu'njaangh. Gomv jienv naaiv mangc mv nangc njang. Nzanc njang deix. Lingh baeng yuonh nyei oc. I buonc. Dorngx dauh yuonh nyei, jaax lingh jangv daic. Baamh ti yuoqc camv jiex loh. Wuov laangz miev. Norqc nzopc haaix dauh heuc mv baac lorz mv buatc. Hnoi mingh jiex buatc maaih ndiangx yaauc gorngv mv baac mv maaih. Gaax jai la'jaux, ndongc njangv ndongc njangv njiec. O, nyanc jiex jaux aqv. Jiex jaux naaiv weic nzoih jai. Mengh haih zueiz, mengh haih zueiz nyei. Jiex jaux, nzung nzangh nzung nzangh aqv oc. Camv jiex jiex jaux. O, mienh nziaauc camv jiex loh. Ndau buangv. O, taux naaiv, buatc lov nyei dorngx daaih liuz, dangh nor, jaqv taux loh. Bieqc jaqv mingh daaih bun mienh camv mangc. Naaiv, norm nyei ndaemh, norm nyei mienh yaangh. Yaac, cie, sau daaih. Bieqc jaqv loh. Bieqc deix. Yie zueiz nyei naaiv gu'nyuoz duqv gong. Gorngv nqoi fu'jueiv. Mv zuqc, mv zuqc lorqc. jauv loh. Dauh bun caux yie mingh njaaux mbuo. Daaih naaiv, daaih naaiv, daaih naaiv. Daaih faix. Daaih ga'daaih naaiv. Naaiv mangc yie. Meih zueiz hnangv, mbuo naaiv zueiz dangh dangh. Zaah jienv mi'aqv loh, ndapv bieqc daaih zungv nzaeng njiec koiv loh. Camv daic oc, hnangv baac nzauh nziaauc nyei deix. Mv deix yaac fingx oc. Yie norm mbong-dorn, mbong-dorn naaiv. Gaax, nzangc nzangc nyei ga'naaiv. Yiem wuov mbenc yaac hnaangx. Yiem wuov mbenc hnaangx oc. Daaih zunh loh dingh loh. Mbuo saa yaac hnoi biei norm ziangh hoc lengh deix loh. Taux biaa norm cuotv loh. Norm ninh mbuo mingh ndaangc deix yie mbuo jaa norm cuotv ndaangc. O, nqa'haav yie mbuo mbuo norm cuotv ndaangc. Cuotv loh. Faam wuonh cietv mbaeqv cuotv loh, mv duqv yiem daic zunh loh. Dauh dauh nyei faam wuonh cietv mbaeqv. Haaix dauh faam wuonh cietv mbaeqv, dauh dauh nzuonx loh, duqv yiem naaiv loh. O, nzuonx aqv. Yiem naaiv aqv. Horpc ninh maah, horpc jienv njiec duqv. Horpc jienv njiec duqv aqv. Gaax gamh nziex daic oc. Mengh haih mingh haah dorn aah? Ninh se deix lengh nyei oc. O, cuotv nziex loh, yie mbuo njiec nziex loh. Gaax. Haaix dauh mbuo? Auv, auv. O, siou tei loh, daic zunh siou tei faaux gu'nguaaic mbuo. Bun deix mi'aqv. Nzuonx loh, nzuonx. Saa gaux loh.